Ok, nos ta on back inana for di studio. Nos nos transmishon a kai un rato, pero nos ta on back. Cheka pantaya pa mi pa nos por kuminsá trese informashon pa e komunidat di Aruba ariba temanan ku nos tabata bezig kunele. Nos tabata riba e asuntu di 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 Trump, Donald Trump i nos señal a kòrta. Pero ok, esei ta for di Merka. Pero mientrastanto na Aruba tambe tin algun preokupashon serka diferente hende, rumornan persistente etcetera ku tin skolnan, mas skol na San Nicolas ku lo bai sera òf ku lo wòrdu será. I den e kaso aki a toka un skol ku ta kai bou di SCOA, un skol katóliko ku ta Sint Augustinus College ku ta duna lès muchanan di mavo, mavo solamente no? I esei, alo diki dilanti pa mi. I esei ta un dje e motibonan tambe ku nos ta bai kombersá ku e kabesante dje skol, ku ta señor Jeffrey Kelly, pasobra e e e koki ta plamá i i e ta birando un problema. I Marco. I ta p'esei mes nos kier a si ta bèrdat òf no, awor nos ta bai tende. Pero promé ku mi bai, shownan, awe ta djamars. Awe ta Taco Tuesday, Taco Tuesday, un sinkuenta pa taco. Bai buska di bo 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 taco sabroso awe pa un sinkuenta. E fast food di mas barata awe tin un lokura di taco pa un sinkuenta. Ha? Awel awe ta Taco Tuesday i na kualke Taco Bell bo ta haye. Bai busk'é un sinkuenta. Señor Kelly, un felis merdia. Konta nos un poko, bo ta kabesante di Santa Agustinus College. Tin un preokupashon meimei di rumornan ku ta koriendo i ku a yega na boso orea tambe, pero awor aki bo tin informashon kiko ta pasando, kiko ta e informashon ku ta koriendo eifó, mayornan ta preokupá i pasobra ya tin un skol ku a sera kaba òf ta bai sera, John Wesley, awor ki ta toka un otro skol ku ta wòrdu bisá ku ta bai sera, pero mas komo esei no ta e kaso, danki Dios. Sí, felis merdia Patrick, felis merdia Nelson, danki pa e espacio den boso programa, felis merdia tambe na esnan cu ta mira y scucha. M'a bin awe merdia pasobra cu m'a comprende cu tin un storia cu ta plamando rond y m'a bin di bia pa desmenti esaki. M'a comprende cu tin ta worde bisa cu Colegio San Augustin, ex Augustinus College na San Nicolas, lo bay cera. Y naturalmente esaki por por causa panico innecesario entre mayornan, onrust entre muchanan. I p'esei mi a disidí, mirando ku el a wòrdu bisá den e programa aki, i mi ta kere e ta na su lugá tambe pa mi bini, papiando komo direktor di Kolegio San Augustin, anto pa desmentí esaki. Dus esei mi a bin bisa e ora, i mientrastantu nos a papia ku e muchanan, i djaluna awor nos tin un reunion na skol pa informá mayornan tambe, pasobra mi ta komprendé ku si akaso esaki ta kuminsá wòrdu papiá, e por trese intrankilidat den entre mayornan. I p'esei mi ta gradisí boso pa e espasio awe. Pa mi bini i trese esaki dilanti. Ku tempu a kuminsá konosé kaida den partisipashon di alumnonan na skolnan pariba? Durante e último sinku añanan nos por a mira ku loke ta Pos Chikitu bai ariba, banda di Reton di Pos Chikitu bo tin Kolegio Santa Famia ku ta un di e basiskolnan ku ta bin ariba i ku ta un di e skolnan básiko ku ta lever af alumnonan na mavoscholen. Manera bo sa na San Nicolas ta tin kuatro mavoscholen, manera bo a kaba di menshoná un di nan ta bai sera. I esei ta nifiká ku den e añanan ku ta bin nos a bin ta konosé un reto kaminda ku tur aña bo tin tantu tantu ekis kantidat di mucha ku mester wòrdu repartí den tur e mavo skolen na San Nicolas. Esaki ta trese kuné ku mirando ku e último desaroyonan demografikamente bo ta mira ku mas hende a bai biba pabou di brùg i esaki ta un di e kousanan ku e ora ei pariba di brùg Bo tin ménos hende establesé i bo tin ménos muchanan ku ta wòrdu ku ta bin na remarka e ora ei pa por drenta e mavo-scholen. I esei ta un lucha ku no solamente nos skol pero tur e mavo-scholen i basisscholen na den Savaneta, San Nicolas ku ta pariba di brug ta luchando kuné e último kuater pa sinku añanan aki. Kmen tur aña bo tin ménos alumno? Sí, segun pronóstikonan. Tin aña ku tin mas i ménos, pero bo tin ku wak tambe, tin aña tin ménos, pero bo tin ku wak tambe kuantu di e alumno aki ku ta sali pa e skol básiko, zesde klas, kuantu di nan ta bai mavo i kuantu di nan ta bai EPB. Dus e kantidat di grupo ku ta haya advis pa bai mavo, bo por bisa ku aña pa aña e ta e ta un tiki mas chikitu. I ora nan disidí bai mavo, no nesesariamente nan ta bai pariba e brùg tampoko, nan por bai pabou di brùg. No, nan por kis pa bai skolnan mavo na Santa Cruz tambe. Como ne, anto e ora ei e ta keda na e alumno of na su mayornan, e ora ei pa disidí kua mavo school ta manda e yunan. Dus e ora aki den e kaso aki, entrante entrante e aña eskolar ku ta bini, nan tin tres mavo skol na San Nicolas pa skohe di dje, na lugá di kuatro. I kua ta tres nan ku resta ori? E ta Colegio San Augustin, Filomena College i Abraham de Veer School. Abraham de Veer. Ok, pero awor bo sa, señor Kelly, unda e muchanan aki ku ta kaba ta bai? Pasobra nan no yega mavo, unda nan ta bai? Nan ta bai EPP. Manera mi a bisa, no? Bo tin un grupo despues di sesde klas, algun ta haya advies mavo, algun ta haya advies EPP. Anto esun no por advies mavo a a kai hopi? Sí, a kai hopi. Bo ta ripará e tendensia ku tin ku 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 aña pa aña e kantidat ta bira ménos. Ya. I esei ta un motibu di preokupashon? Sí, e ta un motibu di preokupashon, pero esei no ke men ku mi skol ta bai sera. No, korekto. Esei ta loke ta wòrdu bisá i esei ta loke mi ke. Pero kuantu klas bo tin awe? Kuantu mucha bo tin? Ocho klas. Mi tin ocho klas, mi tin un skol di shen ochenta mucha. Shen ochenta mucha. Sí. I esei 5 aña pasá e tabata kuantu? E tabata, mi ta kere bo por pone kasi 100 riba dje. Holó, ta un kaida hopi 5 aña grandi. Pasá. I ora, pero ora bo mester a sera klas òf e klasnan ta normal ainda? Bon, bo ta ripará ku si promé bo tabata drai ku 12 klas, bo ta ripará ku e ta bira ménos. Atrobe, e ta bira ménos, paresiendo ku e skol ta sera. Komprendé? Esei ta e diferensia ku tin i mi ke pa tur hende komprendé bon. I ku tin wòrdu papiá i p'esei nos t'ei pa e tur e rumornan ku ta bini kuné i e ora ei wòrdu refutá inmediatamente. Abo tin interes pa kon bo ta kere bo lo habri aña eskolar nobo? Mi no komprendé bo pregunta. Kon mi ta bai habié? Sí, kuantu bo ta sinti ku tin interes ta bai haya kandidato òf ainda no yega momento di inskripshon? Sí, no, e momento di inskripshon a anda kaba. Nos lo habri klasnan atrobe, pero atrobe e diferensia entre habri kandidat di klas i sera un skol ta totalmente diferente. Bo ta komprendé? Por ta wèliswaar, no solamente ami komo kabesante, no solamente nos skol, pero e otro skolnan tambe den e temporadanan ku ta bai bin, den e añanan ku ta bai bin, nan por haya nan konfrontá ku nan no ta sera skol. Pero bo ta haya bo si ku tin ménos mucha i esei ta nifiká ménos klas. Ya, pero pa strike ta zona, señor Kelly, tin biaha bo ta sinti ku tin, manera bo ta bisa, klasnan ta bira mas chikito, pero asina mes tin skarsedat di maestro na Aruba. Bon, ami ta buskando maestra pa entre otro vak pa pa handvaardigheid awor aki, dus mi sa si tin hendenan, bon, e ta un un prosedura ku ta tuma su tempu, no? Ku solisitasie tin ku sali e ora ei en prinsipio nos mes ta kuminsá buska maestro i finalmente si no tin e ora lo sali vakatura den korant, pero ku tin mester na mi skol entre otro mester mester maestro. Bon, e tur kaminda mester. I Difícil pa haña. Ta difícil pa haña. Pero anyhow, mi ta spera ku bosnan ku pasobra mester ripará si ku skolnan ta hasi hopi propaganda awendia pa haya alumno. Enton kos ku tabata sucede outomatic skolnan tabata yena. Awor no, skolnan ta hasi propaganda pa nan haya Mi ta alumno. komprendé awor i mi ta skucha Peter ta papia di Manila Clay. Anto mi ta kòrda tempu di nos tempu ku nos ta bai skol e bo ta wak e speelplaats kon e ta kargá di mucha. Rand rand. Rand rand di mucha. Sí, esei esei dus den kaso aki no ta e kaso, pero en todo kaso nos lo sigui propagandá nos skol, manera bo sa ripará nos ta propagandá nos skol riba social media, nos ta propagandá nos skol den korantnan, nos tin último aña nos ta tin 98% di graduadonan, mañan pa kasualidat mi a komprendé ku Marco Espinosa primintí mi ku e lo ta ei pa kubri asina ki parti di dunamentu di resultado na nos skol, dus nos ta sigui positivamente padilanti. Ta mustra bon mañan? E aña aki, manera bo sa, nos ta tin dos aña di Covid i durante e añanan di Covid a bin ku diferente adaptashon den loke ta trata e kriterionan pa e muchanan slag. Nan tabata duim, nan tabata wegstreep, etsetera, i e aña aki no tine. Entonces e aña aki ta bai duna un mihó indikashon di loke realmente e muchanan a produsí. Ami en todo kaso mi ta keda positivo i mi ta bisa mi ta mira riba un 70% en todo kaso. Di 98? 70. Pero e tabata 98. Korekto. Dus e bai bani 70 la baha basta. Sí. Ke men bo ta bisando mi ku no no verwacht kasi shen mañan. Mi no ta kere. No. Ok. I esei bo ta bo tin un impreshon komo kabesante ke esei ta sosode na mas skol tambe? Bon, esei mi no por papia pa otro skol, pero naturalmente komo kabesante di mi skol mi konosé nos muchanan i mi a wak kon nos muchanan a traha durante henter e aña. Dus p'esei mi ta durf di duna e pronóstiko aki. Mi ta kere ta unu realístiko. Sí. Pero awor loke bo a bisa hoor ku den pandemia i covid tijd nan a duim, nan a kijk door de vingers, kijk door de hand, anto e resultado sali diferente, den forma positivo, no? Sí. Awor ki bo ta bisa mi nos ta bai normalisa henter e forma di traha examen i kon nan ta puntuashon i kon bosnan komo dosente ta huzga e resultado. Bon, e bo tin sierto normanan i kriterianan ku bo tin ku mantené bo mes nan e. Manera bosonan sa, nos ta mará na Hulanda, dus nos ta mará, tin parti di nos eksamennan ku ta bin di Hulanda. Dus tur e kriterianan ei ta basikamente e mesunnan ku tin na Hulanda i esei nos tin ku mantené nos mes nan e. Dus, pero nos ta keda positivo i mañan e ora ei mi ta kere ku bosonan lo ta un di e proménan ku lo Nos lo haña t'ei, nos lo t'ei. e resultadonan. Pero nos, e koki ta un motibu pa preokupashon si, no? So, den añanan ochenta ku nos a bai skol, señor Kelly, e ta tin awe tin e kandidat di habitant na Aruba ta dòbel di loke nos tempu ku nos tabata bai skol, ya? I awor ki skolnan ta sera, e ta e ta manera un tiki fastioso. Bo tin ku wak demograficamente, bo wak kon e e verschuiving di hendenan a tuma luga durante e ultimo añanan desde e siere di refineria i ora e ta bira un tiki mas logis. Enton kosnan no ku no ku tin mucho, e ta depende di unda e hendenan ta konsentra. I bo ripara na Aru na na pabou di brug e skolnan ta yen yen. Ok ok. I mas hende ta bai richting noord Korekto, etcetera. En bes di korekto. bai pariba di brug anto ya. Asina ta. Shona pariba di brug. Traha un par di yu pa yanda skol na ei. Bo ta Patrick mi si. Tempo pasa caba ruman. Tempo pasa. Abuelo lo mi bira. Abuelo. Patrick hiba mucha skol asina aki. A ta spanta. Por ta si Angelique haya yu pa hiba yu di Angelique skol. Te falta. Pero danki pa tei y danki pa informacionnan. Importante pa sa cu men tur cos ta ok pa Colegio San Agustin. Nan no ta sera y tin lugar habri ainda pa e muchanan cu kier sinta den banki di Colegio San Agustin na San Nicolas. Cuanto maf tin pariba bo? Tin Filomena, San Agustin y Abraham de Ver. Mi ta gradeci bosonan pa boso tempo. Jeffrey tu cos bon. Hopi tempo si. Semper bosonan ta dispuesto. Ba gasta bo gasolin di binte pariba pasobra nos aki. Hopi tempo sin mira bo pero bo ta mustra bon ta bon. E cabey si tin a caba na cas ma riba ra. Tabata un placer caballeronan. Mucho danki pa e espacio. Mucho mucho tempo na scol E solo e solo di carnaval a kima bo cabey durante cu bo ta canta. Miho pa keda den politica ruman. Bo ta tin tanto cabey blanco asina. No, mi ta pelon. Feliz weekend. Ey, tur cos bon. Esey ta Jeffrey Kelly papiando cu nos aki. Reaccionando mesora riba e ultimo desaroyonan riba e asunto ey di Colegio San Agustin. Net aki tras. Tras di kila. Anto, bo sa e bon notisia. Bon notisia den sentido ku nan tei pa keda, nan ta sigui i ku un realidat di un pronóstiko riba e resultado di mañan, kaminda ta bisa nos no verwagt no 28%, pero riba 70. I bo mester hòmber ki ta hòmber ku ta bin di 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 kabesante di skol i si bo si bo trèk e liña ei ban wak kon e resultado. Mi ta kere si Hulanda kambia e. E normativanan di examen, nan ta cambia pa un scol, nan ta cambia pa tur pareu. Y ora ban mira con e resultadonan ta den e diferente scolnan pa e aña escolar aki cu ta cabando. Bo mesa tempo ta pasa bay bin, e tin añanan normanan ta cambia, ta tin covid periodo, ta tin tur esey, klas, lesnan ta diferente, pero awoki si e. Awoki mester perform, nan ta bisa na ingles, awoki bo tin ku zorg pa bo hasi bo best, pasobra awoki si e pen kòrá, na e menos tempu ta pen kòrá ta sali, i mas kòrá e blachi ta ora bo yega kas, ta mas tantu e faha ta papia. Ke men wak e bina blou òf na pretu, pasobra e bina kòrá ta baina. Nan ke men ku mañan Pascal dos presidente a hasi aña, Donald Trump i tambe Presidente Edgar Vrolijk. Nan ta men tur dos ta meskos. Brava, voorzitter di Staten ta haci aña mañan. Aunke bo gusta nos, nos te pone toch un bo potret nechi pa Nos pueblo ta bay felicita canta bo. happy birthday pa bo mañan, Pa no hende worry. di Coba Lodo felicita bo di henter Santa Cruz, caminda cu segun bo, bo lombrishi ta dera. Nan meta bisa cu no ta asina, pero por lo Ki ora menos nos a. bisa, bo bini Jan Fleming, di bisa, di Jan Fleming e no ta. No kier di Coba Lodo. Di Coba Lodo e no ta. Awel di unda bo ta anto Nan ke mende nace na Kua hospital. parti di Santa Cruz? E, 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 e Di habitan, Lago of di unda? habitantenan ke mende na, na hospital e nace, ke djeinan e ta. Nan niun bar, imagina bo, e bario ta bringa, no pa nan kier no. E bario ta bringa, nos no kier pa bo bisa kita di e bario aki. Ya, ban wak. Bo ta hopi stima. Stima. Pero esei ta pa mañan, dos presidente hasi aña, Donald Trump y tambe Edgar Vrolijk cu ta presidente di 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 parlamento di Aruba. Pero kitando esei un banda, ban focus un rato riba deporte, si, pasobra ta bay tin competencia dia 24 di juni, con por laga? 24 di juni ta bay tin competencia, ta con yama e cosa? Aracari. Aracari Taekwondo Cup. Anto ocho di mainta kaba ruman, bo tin ku lanta trempan bai wak e muchanan, anto trese bo yu pasobra bo yu tambe lo por gusta e deporte aki i aparte ke ta bon pa hasi deporte e ta un bon deporte tambe pa defende bo mes i bo ta siña disiplina. Taekwondo ta un deporte di disiplina, no e deporte ku ta krea rabia den bo kurpa manera sierto deporte di arte marsial, no. Esaki ta un deporte, taekwondo ta un deporte ku ta siña bo disiplina, respet di mes. Si kos bai robes bo tin ku defende bo mes, pero no ku bo ta kana manera ku rabia, pasobra tin poko deporte awor aki manera MMA bo ta mira e gana ta kana manera rabia, nan ta buska hende pa bati. Nan tin un un kos den nan sanger ku ta daña ful e deporte. Pero ta ke esei un banda. Ban wak un rato riba taekwondo ku ta un deporte nechi, limpi, bunita i ku ta bai tin un kompetensia dia 24 di yüni na Sint di Bario Brazil. Alberto Klaber ta un hòmber ku ta pusha hopi di su tempu liber pa e deporte aki. Pasobra e ke tene bibo i awor ku asta kompetensianan Internacional ta na caminda y awor ki tin ke tu bay e competencia na Aruba preparando pa esun internacional cu ta bay ta mas dilanti. Señor Klaber feliz merdia, a no tin ki dilanti esaki aki pa pueblo San Nicolas tende bo tambe. Conta nos un rato ariba e competencia cu ta bay tin y e ta bay ta dia 24 di juni di San Juan. Konta nos, kon a bai? Konta ke preparashon, kiko e por, kiko, kiko e kompetensia aki ta nifiká? Bon tardi Speed Patrick y boso radio oyentenan. Masha danki pa boso espacio den boso programa. Dia 24 di juni e ta e di dos clasificatorio pa Best of the Best. Dus bo tin cu participa den dos of tres caminatonan aki pa bo por clasifica pa bringa den Best of the Best. Best of the Best ta e evento mas prestigioso cu nos tin. ku ta bai bin paisnan di eksterior pa bringa den na Aruba. Anto e nos ta formando e mihonan di Aruba pa por enfrenta e team internashonal. Dus pa esei den ka nos pre eventonan nos tin refri internashonal ku ta bin for di Merka i nos tin tambe un representante di e sistema elektroniko. Aruba ta e prome pais na mundu ku a prueba e sistema elektroniko di kabes. Awor ke nan ta Focus riba e Generation 3 ku mi ta premirá ku e lo wòrdu estrená tambe den Best of Best dia shete di òktober. Kita hasi ta ku pa tur hende biaha bai for ta bira hopi difísil. Dus anos ta trese nan na Aruba pa engrandesé e taekwondo di Aruba pa asina ku tur hende ku na Aruba ta haña un taste, feeling di kiko tin e fonan ora ku nan bai. Dus si bo si bo wak bon na e ultimo kaminato ku a pasa nos a tin video replay, nos a tin refri di afó, tur kos a bai smooth smooth, e muchanan a gusta mas. Dus pa dia di San Juan, dia 24 yüni, nos tin mas partisipante di di club di di Estrella i tambe di di Nort. Dus desde dia ei Estrella Taekwondo Center a krese grandisimo, tambe Nort Taekwondo Center a krese grandi ku Nan ke partisipá i nan tambe ke ta parti di e evento aki ku ta e segundo klasifikatorio pa Best of the Best. Ya. Awor e pa kompetí e kiko ta tur e eksigensianan ku tin pa kompetí? Bo bin ku mihó bringadó, bo ta klasifiká i na final. Un pèrdedor tambe tin su chèns pa bringa den Best of the Best. Oh ya? Si, pasobra bo por pèrdè via di strafpunten. Bo por pèrdè via ku e ta un tai, un empate. Pero, por ehèmpel, si nos wak e último kampionato ta tin e gai di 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 norte el a hasi el a hasi tremendo kos. El a bin ku un gai mas grandi ku ne, pero el a duna e bataya. Así? Kon pa laga. El a wòrdu eskohé tambe. Anto ke ta pasa ku e dia 24 di yüni e James Song di Truscore, di sistema elektróniko, el a eskohé e tres bringadónan ku lo por gana pa bai bringa den augustus na Miami. Dus awor ki Carlos ta biniendo di True Score, e ta bai hasi mesun kos. Dus e mesun dia ei nos ta bai habri envelop pa wak si tur dos nòmber ta mesun kos òf si tin seis nòmber ora ta bai hinka den makuto anto e skohe un bringador ku ta bai representá Aruba den e True Score na Miami. Pasobra e ta True Score Series. Dus na Miami tin seriesnan i Best of Best ta e último series ku tin na Aruba. Ya. Ok, awor pa dja dia 24 di juni, competencia, ta kere djasabra, no? Djasabra mainta. Lo, di, di, bon momento ta mainta, pasobra si no, boso sia tardi, Aruba ta bo hume di ei. Pasobra di San Juan, no? Mi sa. Ok, ke men, e ora ei, ta na porta bo ta haña ticket? Si, na porta bo ta drenta, bo ta haña por. Kachi kumpra nan. Shona, muchanan di di dos aña ta drenta gratis. Anto muchanan 12 aña bai abou ta 10 florin i bai ariba ta 15 florin. Bo bin ku bo yu, laga mira e e e deporte, kon e ta, e kompetensia i despues e tambe ta haña un smak, e tambe ta kuminsá hasi e deporte di taekwondo. Boso ta train tur dia of kon? Aktualmente mi ta train djalon, djason, djabièrnè. Ku tin bia ta trae mainta tambe ku esunnan ku ku ta avansando. I tambe komo lo bisa ku dia 24 di yüni durante e evento ei nos tin un technical commissie ku ta bai forma e teamnan pa Surinam otro aña. Dus e TK sinku ta bai biba bek. Mescos den pasado cu Aruba tin e Copa gana Surinam, na Curaçao si nos a perde dos bia, pero e ta bay cuminsa bek otro aña na februari, anto nan ta cuminsa scout mucha pa prepara pa representa Aruba na februari otro aña. Ya. Awel, exito ruman, invita e pueblo di Aruba pa bin wak e competencia aki. Bon, mi ta invita e pueblo en general, bin invita bo miho scol of bo condicantenan. Pasobra dia 24 bai ta candela den Cine Baia Brasil. Nos ta bai tin video replay. Si, video replay ta hopi importante. Pasobra si. Video replay? Video replay di e di e campeonato. Dikon? Video replay ta wordu usa hopi mundialmente pasobra hopi bia cu coach ta duda cu e skop pa cabes no a wordu duna of e no a wordu mira ke con. Enton ora e ta pidi Bo ta hisa bo karchi, anto bo ta pidi video replay. Anto den video replay nan ta wak inberdaderamente si e skop pa kabes. Ken ta hisa karchi? E coach. Ah, ok, ok. Ah, e coach, si, si. E coach. Tin bia e refri mes tambe ta hisa karchi. Ke men e taekwondo bira manera tempo di futbol, ke men ku var? No, pero. Como bo mira video tambe. Si, esei ta esei ta wou mundialmente den tur wega tur wega. Si bo tin duda bo ta bay trae video. Anto bo ta trae video. Anto bo tin chance perde bo kachi tambe. Pero kiko pasa kiko pa. Bo tin chance kiko? Perde bo kachi. Ke esei ke men? Ta indica ku por ehempel a mi a bisa ku por ehempel Bo ta malu headshot. Anto nan hasi video play anto no ta headshot bo a perde bo kachi. Bo ta konta un karchi bo tin Pa pa pelea? Dos. Dos. Si. Mi por usa e dos biaha. Si. Bo keda usa e kada biaha lanta laira asina. Anto, por ehempel, ke a pasa aña pasa na na Costa Rica ta ku Joshua a bringa kontra Canada. Anto tin biaha nan ta usa e e kachi tambe pa pa proteha e proteha e atleta. Si, si, si. E lo ke ta E atleta, juist. I e otro banda di kachi ta por ehempel, mi ta pidi pa technical pa laga nan revisa e sistema. Esei tambe mas. Dus kiko ta pasa? Nos nos usa den Costa Rica un par aña pasa ku un atleta di Aruba ku e ta na wèrki. E ta ganando pa un punto. Dus par sekondo pa bai. Dus kiko a nan hasi? Nan pidi video replay. Tèst sistema. Nan ke rust. Si. Pero rèfri ta rabia pasobra e ke pa e pelea kaba. Kaba. Si. Entonces esei ta tekena ku tin den e video replay ku bo pèrdè bo kachi òf bo ta pidi kachi pa kos robes. Anto tin bia bo ta pidi kachi pa por ehèmpel di kachi pa mokete pa pèrdè bo kachi. Pero bo por skòp hende kabes no? Si. Si? Kon pa laga. Ante nan tambe tin un kopi stick wende bo ta marka. Si. Awe tin e kopi ta moderno. Si. Nan tin e e protector di kabes ku ku sensor den dje, nan tin pia pa ku sensor, chest protector ku sensor. Dus e ta hopi, si bo wak taekwondo awendia ku hopi aña pasa e ta mas protegi ku hopi aña pasa. Aña pasa bo tin ku mata un hende pa bo haña punta. Awe ke bo dal ku skòp e ta mata e ta marka automaticamente. Pero antes, nan ta bisa bo it was not effective. No kuma dal pa kabes no ta dulce bien awo ki no bo tochi pasobra tin sensor y sensor nan ta ta pone na cierto PCI ku depende kon duro bo dal bo ta haya bo punta dus kon grandi bo ta mas alto PCI ta. Ya. Awel exito ruman. Shownan dia 24 di juni Senti Bario Brazil. Bai wak e competencia ki ocho or di mainta. Drumi trempan djabièrnè data djasaba trempan bai ariba ku bo yu bai wak e competencia aki pasobra ta bai tin e final. Final ta ki dia? Dia dos september ta e ultimo pa clasifica pa best of the best. Pero pa pa gana e pasashi pa e atleta representa Aruba hunto cu e team cu ta bayendo na augustus, dia 24 e ultimo. Ok, 24 di juni, djasabra awor. Tin tres nomber caba den e envelop, dus falta otro tresnan. Dus e idea ta pa pa wak si si James y Carlos ta bay escoge e mesun atleta. Esei ta e idea. E por tambe. E por. Pasobra James no sa ki kasa pa escoge y kasa no sa ki James a escoge. Pasobra tur e envelop di James a seya. Esei ta bai ta hopi interesante dia 24. Exito ruman y sigui cu e trabou asina aki pasobra bo trabou ta tene muchanan tambe un tiki fo'i caya. Hopi fo'i caya. Si bo wak con grandi estrella bira cu no bo ta kere boca habri. Nan a bira grandisimo. Hopi chikito y adulto. Hopi hende a buska kaminda pa hasi algu. Tremendo. Esei ta bon. Tene muchanan den akshon. Si. Sigur sigur. Éksito brother. Danki. Bon. Esei ta Alberto Klaber ku di biaha ta lanta i a kaba sin kor bo ta haye den Seru Colorado ta train huntu ku e muchanan no. Ta wega no. Mardugá. E strobe botan di drenta. Pero ya, e nan t'ei. Pero laga nos bay continua cu mas informacion pasobra awe tin fiesta na Sia Bar. Si, tin fiesta na Sia Bar. Um, danki Ron. Danki. Ta Sia Bar paso tin dos hende hasi aña we. Con por laga awe e dos galiñanan cu ta sirbi nos e carni stobá etcetera aya na Sia Bar di fiesta. E e ta nos hendenan. Miriam E Ramirez a hasi 38 aña. Mira cuanta post aki, no? Den style, Si bon dominicano. bon, si bon ta kere, bon ta kere, pero mi ta bisa bo si. Miriam Ramirez a hasi 38 aña y Trini Brito a hasi 49. Awe nan tin fiesta den Sia Bar. Men bachata los keiru. Awe Den Sia. galiña stobá den gran forma. Ke men prepara, prepara! Seite. Shona tambe tin un truck di sushi ayera. Ku tabata kore i nos tin ku pas'é, pasobra bo tin ku wak hende, ami ami apart bo ta haña bo ta haña departamentonan ta hasi limpiesa diferente kaminda ku hende ta susha etsetera, bai a video pa mi. Anto mi kier a mustra bo no kon e hendenan aki ta kore ku un trùk di sushi, un trùk yená, un baki sushi di binti yarda i nan no tin ni e desensia di pone un tapa riba dje. Ku rason. Ku tur e bientu fuerte aki, Tur kos ta bula bai. bo ta susha tur e kayanan ku tin riba nos isla. P'esei ora ku bo ta kore un kaminda, bo ta haya saku bentá, sushi bentá kan di kaminda, delaste un ko, kahanan ku ta kai kan di kaminda. Ayera mardugá, sinkor mi ta riba kaminda di Green Corredor, mi a mira un kaha bentá. Mi a pasa awe atrobe sinkor, dies pa sinku mi a pasa awe, atrobe e kaha ta ei ke Dubai. Ke men kor aki ta bula, hende nan ta ni wòri pa koi nan ni ko, einan e ta keda. Pero ora bo a un chèns ruman, chèk e video pa mi, si bo por haye, bisa mi mand'é pa bo pasobra ta un trùk ku ta koriendo riba kaminda di segun mi ta Watty Vos Boulevard. Bai e? Alblief? No, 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 despues un video ta, video, video, video. E ta un video, hermano. E mester den mesmo patret e mester ta. E mester di, no, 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 mas, mas. Rai mand'é pa abo ruman pasobra ami si haye mas en pan pero no, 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 Busk'é pa abo mesora pa pueblo wak tambe, no? Pasobra ta bon pa esnan ku ta ko tambe wak kon iresponsabel hendenan ta riba nos isla ku e sushamentu, ku korementu di trùknan, etsetera, etsetera. Pero mi ta mi mand'é rato pa bo wak e i tene ki nan wak un rato. Ya bene, bo mande bou. Check it out. Pa bo mes mira Aruba, mira, wak e truck aki, wak. Pata pati sushi, repitié pa mi, repitié, repitié, repitié. Pata pati sushi, pero nada di tapa. Wak aki. Mi ke men ban ta mas responsabel. I laga mi wak e number dje truck un rato pasobra mi tin ku wak e number dje truck pa hende wak kua kompania ta. Pasobra esei tambe ta importante pa bisa nan. Pasobra e laga mi wak nan e truck e segun mi ta 5925566. E ta un truck di un kompania ku mi sa kua kompania ta. 5925566. Esei ta e number dje kompania. Anto, Numero di telefon. Si, numero di telefon. Si numero di compania, si numero di telefon. Anto, esaki ta truck cu ta core, nan tin decencia di tapa e sushi cu nan ta core cu nege. Men segun mi co, por e chauffeur ta worry bin bebi cu su sushi, gewoon asina ta core pa caya. No por, shona, no por, no por, no por. Ban kere un tiki mas respet pa nos isla y ora bo ta transporta sushi, Pone un tapa ariba e kos aki. Ami ta konosé kompanianan manera Ecotec ta transportá sushi, ma ne ke te baki subi, ta sali un kover dilanti, brrrp, tapa ful e baki. Dikon bo stan no por? Ya? Um, Pedro, bo sa tin un, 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 tin un karentel awe. Check e video di e karentel, auto kibrá. A lanta. El a bishita indeseá. Ami sa ta kon nan por aki. Wak e video di Aruba. Wak oki. Mira kuantu glas di V-wagen nan a kibra awe. Desaster nan a hasi ariba e autonan di, kon yama e kompania atrobe? Hot Wheels Car Rental? Hot Wheels, si. Hot Wheels Car Rental. Anto nan a kibra varios back shield di di e autonan. I tambe glasnan na banda. Mi no sa ken a hasié, pero e tin un gasto. Mira aki, bo mira por mira imagennan. Wak kuantu glasnan di di porta tambe nan a kibra. Glasnan e glasnan e back shield sigur spil tambe nan a kibra spil. Kiko ta e intenshon tras dje kos aki? Ta vários V-wagen dje kompania. Wak e glasnan aki, glas di porta tur ta kibrá. Un gasto hopi grandi. Awor yo sa ke kompania of e e agensia tin e wak esaki windshield tambe kibra. Pero e ta e ta parse e ta parse manera un Un rabia un sa. Hende ku rabia o hende ku tin Problema ku nan. problema. Si, kapsa bo wak kon a kibra tur e glasnan dilanti, patras, den banda, shofèr, pasahero. Ta ta. Manka kompania kompleto. Ta manera un manera un trahadó ku nan lo a kita ku a keda rabiá of un hende ku. Sute bahulnan. Si, bati bahulnan, ke men. Akinan tin un daño enorme pa paga akinan. Hasta SUV. Basta plaka tin pa paga akinan pa por ta mane un sinku, seis, shete auto na kibra pareu akinan. Nan ta bisa na holandes mane un ravage. Ke men ta un hende basta boos. Hasta un para pafó tambe haña. Ke men ta un gai ka pasa ku mane un. Shiribana. Mane un piki shòbel òf algu, un bate beisbòl. Anto el a pasa den Chiribana, pasa kibra e autonan. Ku baranka si? Baranka tambe. Masha danki no. Ah, e trit kina. Ah, bai un trit. Si. Aceite. Pero anyhow, shownan, aceite pa boso hay un bista mas o menos di e loke ta Hot Wheels car rental na Chiribana. Tambe, kòrda bon biaha mas, awe ta Taco Tuesday, Taco Tuesday, bai Taco Bell pasobra e ta lokura di taco pa un sinkuenta! Bo ta kumpra bo taco, ke men, ey, hasi un gesto ku bo koleganan awe. Bai bo ta kumpra 20 taco, 30 florin. Hiba taco, laga nan kome na trabou, bo tambe ta kome. Dushi asina aki. E fast food di mas barato na Aruba y awe tin un lokura di taco. Bo ta wak ku nos ku nos shirt aki? Eat a. Kon e ta bisa? Eat a taco on a Tuesday. Eat a taco on a Tuesday. Nos bin ku nos shirt kla kaba di Taco Bell. Pa bo bai saboreá bo taco awe na Taco Bell pa un sinkuenta. Awe ta Taco Tuesday. Tempu yega ta Taco Monday, awe ta Taco Tuesday. Probechá bai awe pasobra di lokura di taco awe. I kòrda pidi nan e sous pika. Ami ta kome e e e e e taconan, pero esun di carni mulá. Anto mi ta laga e pikernan aki sst, e saki pit ku, e nan tin un sakito di pika no, masha sabroso mes, bo ta pone riba dje, bo ta saboreá bo taco nechi nechi. Bo bisa di bia bo ta kome den outo, bo ta bo ta kai riba bo shirt. P'esei ami ta zòrg pa mi kome pará, pa e ora mi mi shusha mi paña ne. Pasobra ku ta na bo gana keda kome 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 kome, pasobra ta hopi dushi. Taco Tuesday awe, un sinkuenta pa taco. Paskel, nos ta bai sigui pasobra na Kaya Maishi Rabo tin un problema. Tin un problema, mi wak un rato pasobra. Wak pa mi rato, e persona, un persona di edat ku ta biba na Kaya Maishi Rabo, un kas di gobierno na Brazil. Anto e hendenan ta poko preokupá, e bisiñanan, anto nan a bus nan a kontakt nos, nan a kontakt nos i i Teki nan, teki nan. Si, mi mester e adrès, mi ta buskando e adrès un ratu aki. Aha, djesun. Maishi Rabu djesun, Kaya Maishi Rabu djesun. Shona, mi ke pa bo mes mira, ta un hende grandi, un hende di edat, mi no sa si ta bon. Nan a yama Sociale Zaken, nan di nan ta bin, pero dos siman a pasa, aparentemente nan no por haya adres. Sociale Zaken nan a yama, ken nan a yama na Sociale Zaken mi no sa, pasobra awor nan ta kaba bisa ku no, nan a yama nos kinan, pero si nan a yama. Pero e persona aki tin un problema, e ta biba su so, bo ta mira ku ni laken di kama e no tin, e bisiñanan danki Dios ta saka un man p'e i nos kier a pidi e departamentonan konserní ku e persona aki ya kaba riba su mes en por biba normal, en tin un bida normal mas. Nan ta dun'é kuminda, si no en ta kome. Wak ku nan dun'é ku e bebe, nan ta bai dun'é ku e bebe, ku e kome, pa asina e por e por e por survive. P'esei nos ta pidi instansianan konserní. pa por fabor, por fabor, Kaya Mainshi Rabu Djesun, Kaya Mainshi Rabu Djesun, esei ta e adres, Kaya Mainshi Rabu Djesun, por fabor bai einan atendé ki persona aki, please, please. E mester yudansa profeshonal, bosnan ta esnan ku por yuda e persona aki pa yud'é pa sak'é for dje nan por ta, duna un lugá òf un kuido ku e meresé. Esei nos ta pidi bosnan. Pascal, e ki mas tin? Tin un bon. Ayer ki te si bota? Sí. E cinturado aki. Laga mi pasa, pasa mi come sobre aki. E tin un flyer nan? Sí. Ok. Paso tin mas preocupacion. Awor, awor, awor nos amigo Jeffrey Kelly a bin kinan pasobra e di cu Colegio San San Agustin no ta bay sera. Pero awor nos tin un persona sta aki den cu ta preocupa pasobra na San Nicolas si tin un scol cu ta bay sera. Y esnan ex alumnonan etcetera etcetera ta hopi preocupa cu e situacion aki. Anto dia diescinco esta mañan sheto di anochi ta bay tin un evento, un candlelight vigil cu ta bay ta pa Save John Wesley College. Ya. Anto Como e su nomber ta? Chris James. Chris James. Habri microfon. Chris James cu ta hunto cu nos den studio y e ta bay conta nos un rato e evento cu nan ta bay tin pa wak si ainda por evita di cera scol. Conta nos. Bo bo sa preocupa? Yes. Bon tardi Speed, bon tardi Patrick, bon tardi oyentenan di Enfoke. Yes, nos ta aki nan pa nos nos tin fe ainda cu e scol por keda habri. Dus djaweps awor nos ta organisando un candlelight vigil pa full comunidad bin hunto. E dress code ta blanco. Anto e evento aki ta cuminsa shete or. Dus ta bay tin diferente alumnonan enanan, ex alumno tambe y tambe maestranan y ex maestranan enanan pa nan duna nan preocupacion pa e sera di John Wesley. Ki esfuerso bosnan, apart ku bos ta bay tin evento aki, bosnan a hasi of kiko bos sa ku nan por a hasi pa evitá e siere di skol aki? Pa prome ku tur kos, mane boso por a wak ayera, SPCU a saka un press release ayera, masha bunita mes poni. Anto den e press release nan a pone e añanan ku desde aña binti diesshete e skol a kuminsá bai atras ku alumno. Awo kiko por a wòrdu hasi ta un investigashon dikon e ta perdiendo alumno. Dus manera bo por a tende mas prome ku bèrdat San Nicolas ta perdiendo mas muchanan etcetera etcetera. Esei eigenlijk no ta bèrdat, e bèrdat ta ku e normanan ku ta kuminsando di basisschool pa nan yega anto haña un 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 bisa un un positivo advies pa nan bai mavo a kambia. Dus awor mayoria ta haña mas advies pa nan bai EPB. Dus e di nan kaba kos a kuminsá choria. Pero ora bin na remarke ku John Wesley, John Wesley tabata un un skol ku no tabata tin niun marketing, no tabata tin nada. Dus niun hende no tabata tende di dje. Dus tiki pa tiki e skol ta keda e estudiantenan su ta keda baha ku tur eseinan. Dus nos a ripará ku Stichting mester hasi algo derover. Nan mester bisa ok, kiko nos ta bay hasi? Kon nos ta bay ku un oplossing? Kon nos por mehorá esaki? Kiko nos mester drecha pa nos sigui haña alumno na e skol? Pasobra pa awe nos a tende ku e skol tin 68 mucha. Aña pasá nan a sera e vierde klases, dus no tabatin examen klases. Dus e ora nos di ok, what's going on? Kiko e stichting ta hasi? Òf por ta nos tin ku trèk aan na e gobièrnu? Kiko gobièrnu ta bay hasi derover? Nos ta comprende, nos ta respeta cu e ta un stichting, e tin su statuut cu tur eseinan, pero en algemene nos tin un overheid riba nos educacion en general. Nos kico nos ta bay haci erover? Nos ta djis, ah, laga e pasa bay, kico nos ta bay haci? Anto e comunidad di San Nicolas y comunidad di pariba di brug ta preocupa cu esey. Nos tur ta puntra, kico a wordo haci? Pasobra ta fácil pa nos bin sinta riba stoel anto djis hasi desishon bo sa algo laga nos sera skol. Ya. Awel e ora e invitashon amigo Chris James Yes. na e komunidat pasobra kinanan i poko di nos a papia ariba e tematika e tema aki i nos hasta menshoná hopi hende eksitoso den komunidat awe ku tabata parti di e skol aki. I awe bèrdat ta doló pa mira ku skol ta bin sera pasobra no tin sufisiente alumno aparentemente. Awor bo mes por a skucha Jeffrey Kelly tambe ta preokupá ku tin biaha kada dia e kantidat di alumno ta birando ménos i e ta bisa ku e kos ta manera konsentrá pariba pasobra pabou aparentemente skolnan ta yen. Pero Bo invitashon, pasobra nos ta para ku bosnan, ser un skol, e no ta ko, e no tin, bo no sa si tòg ta tin interes pa e aña eskolar nobo, e kuantu, kuantu dosente, bo sa kuantu dosente tin nan? No. Bo no sa no? Osea, e kos ta. Abo ta un eks alumno ku kier wanta e skol habrí. Si, e kos ta semper John Wesley su maestronan, mitad di nan semper ta traha na Mon Plaisir tambe. Part-time. Part-time. Dus Ta bai tin dia nan ta Mont Plaisir, ta bai tin dia nan ta na John Wesley. Nos e kantidat, mi ta kere dos aña ta tin komo, si mi no ta hera, diesinko Maestro? maestronan. Pe aña aki mi no a konta nan, pero again e aña aki nan a avisa mi ku no, mayoria ta traha na na Mont Plaisir. Dus ora nan ta inval enan un dia, otro dia nan ta na Mont Plaisir. Pero Loke si mi kier a bisa, mi kier a aclara e parti nan, mi no kier haci e manera aki pero e mester ta e mester worde bisa. Si bo ripara bon algo ta going on na San Nicolas y si ta ta un otro districto anto algo ta pasando situacion lo ta diferente. Ora bo ta wak. Nan la move shel di tera. Di bia pero San Nicolas. Forgotten City. Forgotten City. Ah bon. Ta agri ku bo, ruman. Mi ta agri ku bo. Entonces, kiko, kiko ta bai wòrdu hasi? Anto ora bo ta Kiko ta bisa bai wòrdu hasi? Bo sa kiko ta bo sa kiko ta bai wòrdu hasi? Kiko ta? Ora ku elekshon bin, bo ta hende nan ta kanda rònt bisi boso nan vota pa nan. Esei ta bai pasa. Asina ta bai, ruman. Wèl, e ora ta lat pasobra nos, nos ta bai sera un skol. Bèrdat, ami mes a tene rumor tambe di, di Augustinus. Ora ami ta kana parti flyers, ma, ma Jordan ta bisa ku nos, ey, mi yu ta bai serka Augustinus, nos a tene tal, tal, tal. Nos mes a ta sorprendí di esei. Esei ta kai bo skoba, no? Sí. Anto nos di ok, esei ta kai bou un otro stichting ku ta skoba, pero awoki a bisa nan nos ta bringa pa tur. Ya. Nos tin ku bringa pa tur pasobra si un sera, mañan nan ta bai sera e otro fásil fásil tambe. Sí, Kiko sí. nos bai hasi? Si bo djis aseptá un, mañan nan ta sera e otro tambe. Korekto. Dus si nos bai mas dip ku esaki, Par di bos por a ripara ayer mi a bai live tambe riba mi personal Facebook despues ku nan a saka un relato riba e SPCUA anto nan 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 sa ku mi ta poniendo preshon riba nan hunto ku e ex studiantenan i tambe ex maestronan i maestronan di awor i tambe mas hende ku ta den komunidat anto nan a saka tres punto afo nan a saka tres punto afo un di e puntonan nan a papia di e e Dor ku e tin ménos alumno, esaki, esaki, esaki. Pero un un otro punto na papia di dje ku pa mi e ta un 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 falta di rèspèt pa e studiantenan i eks studiantenan i tambe maestronan. Ku un stichting ku ta un bisa direktiva di e skol ta bisa ku e kalidat di edukashon enanan no ta manera ku e mester ta. Dus. Abo mes ta bes ta kibrando e skol den manera di bisa den otro palabra bunita. Dus kiko bo ta bezig kuné? Pasobra di ami ta ami ta wak esei aki, di añas kaba nan ta ta bezig ta matando e skol. I niun hende no ta ripará. Maestronan a brinka pa e skol keda abrí. Nan kuminsá hasi esaki esaki na hasta e aña aki un skol ku ta protestante school nan a purba di hasi hasta aktividat di karnaval pa nan mantené e skol aki habrí. Dus nan purba tur kos pero sa ta anan. Anto nan tambe ta puntra nan mesun pregunta, kiko e stichting aki a hasi pa e skol? Niun kontesta. Awor nan ta papia si e skol ta haña tal Subsidi, esaki, esaki, esaki. Ok, si e e e e. I wou gobièrnu ta para subsidi? Si. Awor, si gobièrnu ta duna bo subsidi di bèrdat, kiko ta wòrdu hasi ku e plaka? Pasobra un dia nan ta bisa, no, gobièrnu no a subsidí nos. Ayer nan ta pone, si, gobièrnu a subsidí nos. Awor ta kua kua ta e storia? Esei ta pa paga e maestronan. Korekto. Awor, kua ta e storia? Kua ta e. Kua ta e storia ku boso ke purba manipulá e komunidat di Aruba? Anto bisa nan ta oké pa sera e skol. Dus e konan aki ta e ta inaseptabel paso mañan awe bo ta sera John Wesley mañan bo ta sera otro skolnan anto asina ta bai. E ora pariba di brug no tin skol. Dus ki bo ta purba bisa nos di pariba di brug ta bobo? Ja. Wel Chris éxito ku boso lucha. E ku boso Candlelight Vigil ku ta bai tin na John Wesley College mañan shetor shonan dia diesinku. Mañan ta? Diesinku ta? No, no, djaweps. Djaweps, djaweps shetor. Djaweps shetor e ta bai ta. Bisti na blanco, white shirt. Bisti na blanco bisti. Un camisa na blanco of un flanel blanco. Pa manda un mensahe. Anto pa mas hende bin e ora i claro mas gobierno, e stichting. Lo pens'é bon. Nan ta bai ripara cu tin sosten. Awoki si boso mes no back it up e ora i e decision ta facil pa nan. Nan mester sinti tambe cu San Nicolas, ex alumnonan, alumnonan actual, docente, ex docente, e pueblo di pariba di brug mester sali para hunto cu e causa. Paso union ta forsa. Mas hende, nos ta pone mas preshon, menos hende, ta menos preshon, anto e orinan ta strong wall nos. Ke men e ta keda e orinan bosnan mes tur esunnan ku ta Facebook warriors, ku ta riba Facebook, ta zundra, ta like, awor ta bo chèns. Bo tin dos dia pa presentá, pa bo pens'é bon, ta bo t-shirt blanko, bo kamisa blanko, uni djaweps awor den oranan di atardi lat, shete or di anochi na John Wesley College pa asina. Huntu manda un señal ku tin preokupashon i ku ban mira manera ku skol ta bisa tin falta di studiante, tin tin algun asuntu ku no ta bai bon, awor ban drech'é. Anto e ora nos tur ta pone brasa bou di e kousa, nos ta pone nos skouder i nos ta drech'é. Pero e easy way ta pa bisa ban ser'é. Pasobra una bes bo ser'é bo no ta bien mas. Awor ban mira kon nos por traha huntu pa drech'é si tin koko por hasi. Tin tendencianan manera nos a scucha awor di di otro school, tin tendencianan mundial, tin tendencianan na Aruba di demograficonan pero nos mester por yega na otro y nos mester por yega na un solucion tambe. Pero pa cera school mester ta nos ultimo recurso y no nos prome recurso. Pasobra awor ke ta mustra manera Ai, kos mas fásil ta skohe skol seré. Kon ku para keda muchanan bai otro skol? No, asina ku ta traha pasobra e ta bin ku emoshon, ta bin ku rekuerdonan, ta bin ku hendenan ku ta pensa ku no, nos mester por mihó. Pero ban mira kon nos por sali for dje. Djaweps shetor di anochi na John Wesley College ta bai dal un karnai banda pa asina huntu demostrá union. I mas grandi e union ta, kere mi, mas hopi forsa boso tin den e lucha aki. Ku mi ta sigur hopi hende di pariba di brug i eks studiantenan kier hiba hunto ku e e skol i e alumnonan aktual i e dosentenan ku awendia ainda ta dunando les i nan. Danki pa bo bishita ruman, tur kos bon pa djoebs. Masha danki, masha danki. Danki Speed, danki Patrick. Anto Una bes mas mi invitando. E accion di bos nan no accion politico nada di cos. No. Enton. Ayer nan purba di lastre asina ey paso nan wak cu den weekend ami cu par di politico di avp ta ta parti flyer. Anto nan a cuminsa bisa no esaki ta un accion politico. Mi a bisa no ami personalmente a manda invitacion pa e parlamentarionan. Anto e prome pa na tur. No tur, sorry, na par di nan ku ami tin kontakto kuné. Anto esun ku a reakshoná tabata avp, nan bisa Chris kiko nos por yuda bo kuné, etcetera etcetera. Dus ainda tin spasio pa e otro politikonan tambe join nos, si nan kier join nos, si nan ta kere den San Nicolas. Nos esaki no tin nada mee te maken ku politik, pero si m'a hinka nan aden den sentido ku paso anan Ta e parlamentario ku ta sinta den nan, nan ta nos vos. Dus a nan tin ku bringa pa nos tambe. Ja, tin e idea. A nan tin ku bringa pa nos tambe. Paso a nos ta bin grandi djaweps. Despues di djaweps kiko ta pasa? A nan tambe tin ku bai bringa pa nos den parlamento bisa tende minister esaki esaki ta going on, mi sa bo sa di dje, pero esaki no por pasa. Kiko ta e solushon? Kiko nos por hasi? Unda nos por saka plaka pa yuda e skol aki bai dilanti? Alright. Thank you brother. Éxito. Shonan, esei te. Un otro tema tambe ku nos ke toka un rato den purá ta, nos ta, e pueblo ta, pueblo ta nos wowo. I kaminda ku nan mira algu, pasobra atrobe mi ta bisa, unda tur departamento por ta tur kaminda. Esaki ta un buraku ku tin banda di wèlwèl. Ayera nan mand'é pa nos di pariba di wèlwèl, pariba di wèlwèl kaminda Santa Cruz. Esaki ta un buraku ku ta kabo taira kon ku ta. Awèl, nos a papia riba dje, el a yega na e departamento konserní i awe e ta done. Ya nan a pasa trempan tap'é. Ke men pa bo wak ku vap vap e hendenan aki ta traha i nos a pasa e banda kaba haya nan den akshon tambe. Ate ki buraku ta tapá. Asina nos ke traha pa e pueblo. Nos ta informá mesora departamentonan konserní ku ta atento. Esun di dewe ki sigur sigur esunnan ku ta atendé ku buraku riba kaya na momento ku pueblo reakshoná riba nos, ey tal kaminda tal kos. Nan ta bai mesora i nan ta regl'é. Esei pa nos ta di apresiá i nos ta kontentu ku e forma ku e departamento aki ta funshoná. Esei ta unu. Anto nos ta bai kòrda bon ainda si bo ta buskando djampou pargo, djampou na mochi ku su pita kabes por traha un bon sòpi kabes di djampou, mochinan di djampou, pargo piská kòrá na mochi, piská kòrá hent'é, skamá, kla bo bo hasa, habrí, nèchi. Dorau mahi mahi tambe tin, tuna steak tambe tin, brazi, brazi na mochi, mochi di brazi, fresco, na Campeon, bai busca di bo, nan ta warda bo, nan ta warda bo, ainda nan ta te cu tres ora y mei, cuator, core bai, bai cu bo bo bot di siboyo pica tempera, esun cu bin prome ta haya su champou y su pargo cu su pisca cu e ta desea. E i kora ku awe ta Taco Tuesday tambe, Taco Tuesday, buska di bo pa un sinkuenta, un sinkuenta, Taco Bell tur lokura tin awe. Pero bo sa nos tin un problema den Tarabana no, pasobra ayera e departamentonan konserní a bai hasi limpiesa, ya, pasobra nan a bolbe shushi lugá atrobe, patras di Royal Funeral Home, anto wak kiko nan a topa kuné, tin mas ku un persona bibando di e forma aki tras di e lugá ei. Ku ki ta Pero manera ta kita un tent. Nan ta traha un ko i nan biba den djeno. Awor asina aki, ta manera un ko traha kon ku ta, ku un pida palu ku nan ta kai aki, hai aya, traha un ko, pone un lona riba dje, pone un ki un pida ko, un pida laken, ser'é, i nan tin un luga di drumi. I e ko ki ta, esaki ta despues ku nan a hasi e limpiesa, nan a topa ku e luga aki. Ta tin un gai ku ta drumi den un outo, nan a kima e outo, ke men e tras nan tin un problema sosial hopi grandi ku aparentemente niun hende no sa di dje. Nan ta biba den mondi, nan ta biba bou mata, biba, no mi ta hablando di biba, pasobra einan bo ta por ta bira nan kama, nan lugar di skonde, etcetera, i ta hende lokal nan ta, pero nan tin problema. I aparentemente e departamentonan konserní, ora bo sa un chèns, no, no purá, òf kualkun dje ministronan, boso dal un buèlta e banda, anto tira un bista, pasobra ya kaba Bureau City Inspector a pasa kaba, nan a bai hasi limpiesa atrobe huntu ku DOW su chubato. Pero, nos tin un situashon ku tin hende bibando di bandanan riba kaya, riba tereno, bou mata, tras di senta, tras di funeraria. Nos tin ku hasi algu e kos aki. Wak kon nos ta handle e pa nos keda kla ku e kos aki. Cool Squad ta keda na San Nicolas. Yama nan pa bo airco, nan ta bin trese pa bo, òf bo ke gas di airco, nan por yuda bo kuné tambe. Piesa tambe pa airco, dryer etc. Cool Squad, weg Cerro Preto ta warda bo. No mester binti playa pa cumpra un airco. Cumpra papa su airco aya na Cool Squad na San Nicolas. Nan ta ei pa bo. Tambe Candle Oil, e azeta boter cora, tapa preto, pa motor di boto, motornan two stroke, transmission di auto, motor di auto, diesel, gasolin. Nos tin e azeta tur caminda. Den tur supermercado bo ta haye Candle Oil. Tambe, sangura ta un molester pa bo? Awel e ora e primito pest control ta e raton matadó. Flit paden, flit pafó. No laga kakalaka, forminga, raton, djaka bira un problema na bo kas ni den bo negoshi. Yama nan awe na 583 9944 i primito ta yega mesora pa atendé ku e problema. Big Wheel Lottery, Bo ke kumpra katochi? Awel, kaminda bo ta mira e logo di Big Wheel, drenta den kumpra bo numbernan, pasobra bo gana bo ta kobra sigur. Premionan bon pagá ta loke Big Wheel tin pa bo. Ecotec tin bo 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 Ecotec tin bo baki di sushi pa bo kas i bo negoshi, bo barí di sushi, bo toter, nan tine pa bo na Ecotec i tambe bakinan pa negoshi. Hasi uso di nos servisio i keda kontento tur momento. Autocar ta bende bo autonan eléktriko. Bai buska bo auto na Autocar. Sí, nan a haya autonan nobo, nan ta representá Hozon i abo bo buska bo auto nobo nobo i einan mes nos a sera bo deal pa bo. Esei ta na Alto Car. Nan ta warda riba bo. Wine and Dine su restaurantnan. Corda bon, nan tin nan restaurantnan. Bo tin Surfside Beach Bar, bo tin Ke Pasa, bo tin tambe akinan e Café de Plaza y mas pabou tambe bo tin Fishes and More, Salt and Pepper, bo tin Hadicurari, bo tin Mumba, come dushi, pisca fresco, cumindanan sabroso, bon servicio, un ambiente dushi. Tur esey tin pa bo ke restaurantnan di Wine and Dine. Semper ta bisa bo, menciona tur pa bo sa unda bo tin cu bay. Anto Ernesto Bermudez ta corda bo cu semper ta bon pa bo haci un control di bo dentadura pa bo smile sin miedo y contento tur momento. Esey ta Dental Solution ku ta hasi implante, korona di porselana, nan ta hasi hopi trabou i nan tin nan ta e klinika di mas moderno na Aruba kaminda ta saka potret di den un tri style 3D full bo dentadura. Anto e ora ei bo mir'é nechi i e ta splika bo komo profeshonal kon tur kos ta hinká den otro i kiko bo tin ku hasi. Esei ta Dental Solution, bai atendé ku bo dentadura, e ta keda na Piedra Plat, esei ta e adrès. Airtag tin e airco pa papa. Airtag ta keda na Curiestraat dos, anto nan ta warda bo, pasobra nan tin awor aki airconan na bon prijs pa dia di tata. Bai aserká nan, pasa un rato, yama nan si bo ta deseá, nan por trese bo airco pa bo unda ku bo ta, 583 9944 i kla bo ta. Bo mester cement? Awel Apex tin e cement pa bo, Apex tin bo klinkersnan pa bo, Apex tin bo santo pa bo y Apex tin bo blokkinan pa bo y nos ta deliver tambe. Esey ta Apex na Barcadera. Bo kier servicio di entrega di invitacion, servicio di courier, bode etc. Awel Post Aruba NV ta duna bo e servicio aki. P'esei, yama nan awe si bo tin un compania, hasta ora di entrega bo ke pa un proof of delivery, laga nan firma cu nan a ricibié, tur esei tambe nan ta haci. Esei ta, si bo ke mas informacion, sales at postaruba dot com. 592 0804 t'e number di telefon. Island Finance tin bo loan pa bo pa hasi bo soño bira realidad, pa bo traha bay bou, cumpra un computer, hasi loke bo ke, bay biaha, etc. Awel Island Finance ta hasi bo soño bira realidad. Busca un suma y cla bo ta. Blossoms ta cla pa dia di tata. Nan ta bay habri, scucha bon, nan ta bay habri. Ey, bo tin cu bisa bo casa hiba bo come na, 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 na Blossoms dia di tata, pasobra nan ta bay tin hasta lunch. Nan ta bay tin lunch. Si, si, nan tin lunch. Bia pasa dia di mama e tabata un éxito Éxito. completo. Y awor aki e no ta diferente tampoco. Anto, p'esey mes, mi kier a bisa bo mesora cu e ta bay ta, scucha bon, Pa djadumingu awor, dia di tata, nan ta bai habri pa lunch di diesdos pa tres. Diesdos or di merdia pa tres or dja tardi. Esei ta Blossoms, kuminsá reservá. I dinner di seis pa dies. Dinner, seis pa dies. Asina ta, no lubidá, esei ta ku Blossoms, ku ta warda riba bo. E shownan na Gloria ta e lugá di aktividat pa tur edat. Bo ta yega fi mainta kaba bo por bin. Si bo tin trabou pa hasi riba bo laptop i nan tin free wifi, bo ta haya bo Starbucks, bo ta sinta na un di e mesanan ku tin einan, bo ta traha trankil, bebe bo kofi, desayuná i den un pas trankil i den nan bo ta hasi bo trabou. Esei ta na Gloria. Ban topa na Gloria. Fi mainta kaba te ku anochi nan ta ei pa bo. I djesdosor Sizzle sa habri, Sizzle ta habri, bo ta haya PF Chang, bo ta haya tambe E restaurante italiano ki e Olive Garden. Olive Garden. Tambe ta ei pa bo. Bo ta haya Let Us Eat ku ta bende un plato asina aki saludabel ku ta bisa bo kuantu kaloria e tin. Si. Bo ta haya pizza pizza, bo ta haya ice cream, e lugar di ice cream. Bo ta haya stay and play pa e muchanan hunga. Ariba bo ta haya Movies, bo por sinta trankil den e sekshon di VIP òf kua ku ta i wak bo pelíkula den pantayanan di mas grandi di sinema na Aruba. Esei ta Na Gloria. Ban topa Na Gloria, un lugá dushi pa bishitá. E kòrda ku si bo ta buskando un stul ku por kuida bo lomba trahando oranan largo, bo mester. mester bai Office Systems Aruba. E set on this di Office Systems ta kla pa yuda bo ku e stul ergonómiko. Frankrijkstraat dies na Eagle, un bon servisio i amabilidat. I tur kos pa ofisina tambe nan tin pa bo. CarQuest ta bende bo loke bo mester pa service bo auto, azeta, oil filter, fuel filter, etc. Etc. Tambe na CarQuest bo nos por order piesa pa bo si bo no ta haya aki na Aruba pa bo auto subi caminda bek. Bay seca nan na CarQuest y nan ta yuda bo. Fast Ticketing Branch ta bende bo ticket pa bo bai biaha unda ku bo kier. Servisio personal. Nan ta atende bo i bo ta bisa nan unda bo ke bai, nan ta buska un prijs mihó pa bo tambe i asina bo por biaha trankil. Tambe Inter Island Express di Fast tin un avion spesial pa hiba karga i dokumento entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Ecogas tin bo bòter di gas. E bòternan chikito di Ecogas, sí, esei ta e bòter tanki flip, e ta situá drive-thru i kla bo ta. 592 7292 ta e number di telefon. I Ecogas tambe, si bo ke gas komersial, nos por yuda bo kuné tambe. Anto nos ta bin instalá e bòter tanki grandi i yena e gas trankil ora ku tin mester. Ehm, Shona tambe tin carrera na Palo Marga, no? Dia prome y dia 2 di juli. Check e poster pa mi. One Cool Summer, prome carrera di auto pa 2023 ta dia prome y 2 di juli. One Cool Summer, prome carrera grandi, carrera grandi di, di auto na Palo Marga. Aruba Summer Nationals Aruba Summer Nationals ta bay ta cu hopi velocidad autonan di careda prepara pa huma e slicksnan ey grip ariba e pista ke e traction compound y bay abao pa pone ambiente riba Palo Marga. E muchanan tambe lo bin cu Junior Dragster pa asina nan tambe Por disfrutá di e adrenalina ariba e One Eight Mile ku ta bai pone pa nan na Palo Marga. Nos ta warda bo na e Aruba Summer Nationals ku ta bai ta promé i dos di yüli, ya, fin kuminsamentu di luna nobo. Ta bai tin vuelo pa kono di promé di yüli? Pa Cali cu Wingo. Wingo, si, ta bay Cali. Bay tin un buelo nan, ta muy bon. Parece cu nan ta invita nos pa bay dal e prome vuelo, pero nos wak. Pero laga nos bay prepara Pascal, pasobra mañana nos tin hopi informacion, entre otro, caminda cu Minister Geoffrey Wever lo papia kinan tambe riba algun tema cu el a trece dilanti. Den conferencia di prensa mañana nos a riba dje, pero nos por cuminsa na confirma cu pronto Spirit Airlines, Patrick, lo bula tur dia for di Fort Lauderdale pa Aruba. E ta conoci di un aerolinea low cost, pues compara cu su competencia e ta mucho mas atractivo den prijs ora di trata di vuelo pa Florida. Actualmente Spirit Airlines ta bulando cu un vuelo semanal for di Fort Lauderdale, Florida pa Aruba. Riba djasabra, recientemente a anuncia cu pronto Lo oumentá su buelonan pa bula un bes pa dia durante henter siman, pues buelonan diario. Aktualmente e úniko aerolínea ku ta bula diariamente pa Miami, Florida ta American Airlines. I talbes ku un preis un poko mas karo kompará ku Spirit. Esaki ta un bon notisia pa nos turismo, pero tambe pa nos lokalnan ku tin un relashon estrecho i ta gusta biaha pa Florida pa tantu hasi kompras komo tambe pa bishitá parkenan di atrakshon manera Disney World i Universal Studio na Orlando. Den pasado, Tabata tabata tin mas aerolinea ku ta bula pa Fort Lauderdale i Miami, entre otro Frontier Airlines, JetBlue i Aruba Airlines i Surinam Airways ku tempu e úniko ku ku tempu e úniko ku a keda ku e merkado ta American Airlines i Spirit Airlines. Minister di Turismo, Dangui de Berg a konfirmá e notisia aki tambe riba plataforma sosial. A buska tur manera pa risibi un deklarashon ofisial for di tantu Aruba Airport Authority i tambe Aruba Tourism Authority i tambe Minister di Turismo pa un deklarashon ofisial pero sin resultado. Kimen ta bai tin bon notisia, ta bai tin mas buelo Patrick i esei ta algo positivo pa. pa nos isla. Den otro informe tambe, aki nos a bisa djaluna caba den forma exclusivo, pero un rato pasa Minister di Asuntonan Economico, di Comunicacion y Desaroyo Sostenibel, Geoffrey Wever, a anuncia e prijsnan nobo di benta di combustibel entrante mañan, dieskuater di juni 2023. Gasolin unleaded premium lo bira 255.9 cent pa liter, cu ta un reduccion, un rebaho di 10.8 cent. Diesel ta bira 209.1 cent pa liter, cu ta un rebaho di 12.4 cent pa liter, mientras cu kerosin ta costa entrante mañan 187.9 cent pa liter, cu ta tipifica un Redukshon di 11.7 por ciento, 11.7 cent, sorry. E prijsnan aki ta inkluí BBO, BAZV i tambe BAVP. Ke men mañana subi kaba, gasolin ta baha mañan ku 10.8 cent, diesel ta baha ku 12.4 cent i kerosin ta baha mañan ku 11.7 cent. Klaro, si nan tur ta bon notisia, ora ku subi, ta kritiká, ora baha, ta elogiá. Aunke demanda polítiko, pero ora di ora subi di polítiko ta tur sla. Ke men ora baha e meresé su krédito, ban mira pa kuantu tempu esaki ta dura. Un luna, otro luna, manera bo sa kaba, promé ku bo yega e di dos djaranson, ta anunsiá e Benny. Preis pa e siguiente luna. Mientras tanto, habitantenan ta preokupá na Pos Chikito. Nan ta bisa ki nan wak e potret nan ta manda ki kon hende nan ta hisa sushi benta kon ku ta i den Pos Chikito. Esaki ta patras di kas 57, Pos Chikito 57 i banda di 55 A. Ok? Banda di 55 A i patras di 57. Tur kaminda ta bin pone sushi. Den bario tin varios hende kabes frigá. Ya? E kona aki nan sende na kandela ta kima kas di hende. Ya, si nan ta pidi pa por fabor si tin instansianan ku bo bin duna un man ku e sushedat aki. Ta pidi por fabor si bo bin yuda un man, duna un man ku e sushedat aki promé ku nan sende na kandela pasobra di banda tin poko hende kabes fregá ta kanta move i nan sende ayo kas di hende tambe. Esei nan kier a trese pa nos. A bira 2 or mas 25 Nos minuut. Tur dia nos ta purba kaba 2 or, pero nos no ta logra. Pa bo tin un bista. Pero awe ta Taco Tuesday, ke men sali na kareda, bai Taco Bell, probechá awe henter dia, pasobra ta 1,50 pa taco. Bai p'e, bai p'e. Nos ta konsiente, oyente, ku tur mèrdia bo tin vários opshon unda pa sigui bo notisia di serka. Danki ku awe trobe bo ta klabá manera bolo preto na bruid aki na Enfoke pa bo sigui nos notisia aki riba bo Guia 88.9, Kanal 55, YouTube i tambe riba Facebook di 24ora.com. Mañan mèrdia nos ta atrobe na e mesun ora, na e mesun emisora. Te bèn.